ariko agatazirano bantazira ku kazi ka misi yose ukaba ntazira ndabirabe cyangwa umaze kwambuka umupaka ukagenda mu kindi gihugu umva wamaze gusohoka igihugu uragerageza ibyo ukora byose ukiyaranja akazovuga ati neza naho none banagiye mu kindi gihugu reka ndabe ukuntu ushobora icambere kwanze nzi wambuka umupaka tugeza kwiyunganya ukavuga ati kasige mu rugo ibintu bimeze neza. Mwirembo TV ni handi nyene Mwirembo Official TV hahandi musanga ibiganiro atavumi na rikeya riba ririko. Rero uno musi twiyunguruje gato dukubitira mu gihugu ca hehe mwibaza ni muri Kongo ahantu bita gute Uvira he mzee umeze neza? Yego meze neza. Ahantu ngo turi hitwa gute? Ahantu turi bahitwa Buvira muri Kongo. Meze neza ahantu ku kabare babitwa Ekonoma. Ico ekonoma woze ico gisigura? Nakintu nyene gisigura ko je ndi umurundi nanje nageze ngaha anye ndi mu vy'akazi. Hama kugira ngo ushikino hari ibintu byinshi tuzi ko babaza ku mupaka. Hari ibintu bisungana cyane ujabutse mu gihugu cyo muri Kongo. Barakubaza mu Gaswahili. Agaswahili wa barakubaje ukavuga uti ego murampaye kandi nanje vraiment ntabwo nza kugwa hasi. Kameze gute? Ko barambajije. Geze ku mupaka. Ego. Ndiko ninjira. Barakubaza kufise vyangombwa ariko ubifise barakubwira ati karibu bakubaza uko nyene mu Kirundi canke ako kantu re bakoresheje kugira ngo bakuze cyangombwa. Barakubaza ati uko nagitambulisho aho nawe gaca wishura gute? Utabizi urashaka kubaza ati mumbajije gute bakagusigurira uko niyo jambere je narinje muri Kongo. Ego turumva neza ko ari ibintu bimeze neza ariko rero twarabonye hari abantu benshi mwazananye dushobora kwibaza ati we niwe twabonye nk'umuntu w'incabwenge kubera hari abantu mushobora kugendana ukavuga uti bivana ingene bameze reka ntore urya mu ndamuganirize no yombwira vyinshi bikenewe. Rero nk'abantu bariko barakubona kwino televiziyo yacu sinzi ko banza ukatwidondora kugira ngo tubandanye twiganirira. Jewe mazina yiwanje nyakuri nitwa Ntamvuke Gerard ariko agatazirano bantazira ku kazi ka misi yose ukaba ntazira ndabirabe. Ubirabira hafi canke kure? Ndabirabira kure ndetse no mu kazi ka misi yose. Ndumva yuko bimeze neza. Hama amatwa nsumira uba waje ngaha muri Kongo hari undi muntu akuzanye mu vy'akazi ako kazi kari kameze gute? Jewe mu kazi ka misi yose akazi kanje nsanzwe nkora na kazi kuko umuntu amatante basi ibintu bya decoration nk'abanyamitahe tuba dukora mu Burundi bafise ibikorwa bitandukanye bafise ibintu baduhaye mu buzi byo gukora amatante cyangwa gukora decor hajyayo umuguzi atunga afise ikintu kanaka baraza mu bosi bakamushorera kandi umukiriya aje kumushorera mu bosi wanje nanye mba ndose akazi niko rero kugira ibakwe umukiriya araje arashorera mu bosi wacu amaze kuja kumushorera biba ngombwa yuko nako dushikirwa batubwira ati buya twarose umukiriya yaje kudukotera ibikoresho bija mu gihugu ca Kongo niko rero kugira ibakwe mu bosi akatubwira ati kene ko muzo kwitegura mukagenda gukora mu gihugu cya Kongo twarose umukiriya wo muri Kongo yaje kudukotera ibintu kandi bisaba yuko muzogenda mukamukorera. Niko rero kujamwo rero bakaturondera vyangombwa bakavuga ati tariki kanaka murashaka kuzokwambuka mukaja mu gihugu cya Kongo gukorerayo. Kuko kutondera ibitambulisho rero tukaza tugashika ku mupaka tukerekeza tukaza ngaha anye ni Buvira ndio jambere tuhageze. Ego numvise ko ari yo jambere mushitse ngaha ariko rero avuze ko ukorana n'abantu bafise imitahe ariko abantu bafise imitahe igihe baraba kuko barondeye imitahe kugira ngo bunguke wibaza ko ari giki coba catumye bagucagura mu bandi kugira ngo uve mu Burundi kuko ndibaza urafise abandi mukorana ariko akagucagura akavuga ati ndabirabe ntabirabire ngaha mu Burundi gusa ahubwo reka ajabuke no muri Kongo abirabe neza azogaruka tubwira inkuru kugira ngo azadutandukaniriza ivyo yabonye ngahi wacu i Burundi ndetse naho muri Kongo. Wibaza ko bagushimye iki ako ubona ko busumbije abandi ku buryo bw'uko bagutoye muri benshi?
mu kazi muri company muba muri abantu benshi, ariko ni imwe bavuga ati niba mushaka guterera ikarata hejuru akabamwe izigwa zubitse n'izigwa zubana. Kuba rero ugiriye we ugasanga muri ya company bahisemo jewe ndabirabe, ni nk'ubuntu bw'Imana banaragiriwe. Umva nta buhinga nakoresheje bantoye uko, ariko aragiye usanga ari nyine ari na bwa bumenyi bufise bakavuga ati turazi ko ndabirayo uja kubirabira muri Kongo usanga ntadutetereje ugasanga ikiraka kigenze neza atangora. Sawa, hama nka Ndabirabe twumvise ko ari Ndabirabe kandi nabonye kubibona neza unambaye n'amafime papa. Ndabirabe yoba ari imvukira mu gisagara ca Bujumbura canke niwo haruguru hagati mu gihugu, ndetse namajahe neza na neza yoba afise umugore, yoba afise abagore bangahe canke n'abana bangahe canke aracirondeza? Ndabirabe ni umwene gihugu wo mu gihugu cy'u Burundi, akaba avuka mu ntara ya Kirundo, komine ni Kirundo nyene, province Kirundo, ku mutumba neza na neza Kiyanza. Nsanzwe mba mu gisagara cya Bujumbura, neza na neza kujya amatafari ababahazi b'abarundi baba ariko barambona babahazi. Nkaba mfite umugore umwe n'umwana. Wiwanje turi kumwe. Mugahinga ni mugahinga nyine byo mugahinga sinigera nja mugahinga. Ntwigera uja mugahinga. Ariko hari ukuntu abantu bagenda bavyita ngo kuja gupagasa canke kuja kurondera ubuzima. Hari ukuntu bagenda mu kindi gihugu canke akaja mu yindi ntara. Sana nkawe mu vy'ukora numvise ko bisa n'igifundi. Bakagira bati ariko rero ibintu uko bimeze ngo amase ya kera ntagihoma urutaro. Atireka umuntu yiyaranje. Nigiki wabonye cyo tumuvuga uti naho umugore namusize hari yareka niyaranje mu gihugu nagiyemo? Cyangwa umaze kwambuka umupaka ukagenda mu kindi gihugu, umva wamaze gusohoka igihugu, uragerageza ibyo ukora byose ukiyaranje, akazovuga ati neza naho none banagiye mu kindi gihugu, reka ndabe ukuntu ushobora. Icambere kwanza inzi wambuka umupaka tugeza kwiyunganya ukavuga ati kasige mu rugo ibintu bimeze neza. Hama niyo ugiye kuri ugiye gupagasa ukavuga ati reka mesho nagiye kurondera. Kuri inzi wambuka umupaka hose uri kuronderera umuryango, ugerageza rero kugira ngo ukakaza ugiyemo ureko kazogenda neza, ureko uzoronka n'akantu uzosubira inyuma ushiriye umuryango. Hamare mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi ndagashireko hari ibintu byinshi dukunda kwerekana nk'akaroruhore canke nk'akarorero mu bindi bihugu, nk'amazi, ivyo kurya, inkumi nziza, reka ndanagashireko, ndetse n'iterambere kuri ibintu byinshi bitandukanye. Ni ibihe wabonye ngaha muri Kongo ariko ukagira uti i Burundi ntabiriyo, canke aha muri Kongo utabonye ariko ukavuga uti mu Burundi ni namba 1? Burundi nagahugu gato ariho agahugu kameze neza cyane, gateye igomwe. Kubera je nibwo bwa mbere nambutse umupaka, nibwo bwa mbere ndenganye igihugu nkava mu nyuma, kandi nahora nifuza ati icyo ntwara mu kindi gihugu je nkarabike, kandi singiye sinogaruka. Waragomba nagashire. Ubu rero namaze kwambuka nkabona ukuntu ibintu byaho bibeze, naciye sanga twebwe ahubwo tuba mu matara ariko ntabyo tuzi. Twibemba ni igihugu Imana yasize amavuta, ni nko sindi kuvuga ni nko muri paradise basi. Igihugu cyacu hari gito ni paradise gusa ntabyo tubona. Nk'akarorero basi twebwe dufate wibere nkara mu misozi wacu araza Kirundo ukaba wibere basi usinzi nayivuka ntaho nzi, je ndazi ko ahogeze hose amazi ariko aratembuca winywerwa cyitera wiwandaniriza. Aho kuva nambuka umupaka bambwiye ataye amazi ntuyanwe kandi arayo kwiboma, ariko twebwe natema mu misozi hari hasi turayobora tukinywera kandi ntugire ingorane nimwe. Ariko ino avuga ati wihenze ukayanwa ucuja kwa muganga. Iki kintu niyo kintu cya mbere nabonye yuko igihugu cy'u Burundi ari agahugu Imana yishiriye ahantu twibereyemo tutarazi yuko akantu Imana yahezagiye. Kigira kabiri naco nk'abantu basanzwe bamwe nk'ibinyobwa, hari abatabinywa ariko simwe sindazi mu binywa, ariko uragafata genda gafata. Niho bwa mbere nabonye naguze inzoga yo bizimvye muri Kongo, ngiye guca mparura kuri vara yo mu Burundi, naciye sanga no cyari ncereka nk'abagenzi nka batatu kwicupa rimwe nyoye
nka cyane mpamagara abagenzi nka batatu inkwa rimwe na bumwe irindi tukaba turiganirira canke ushobora gusanga ibe yari imwe ahubwo ari wowe utabimenye wagiye kwicarira muri VIP ugaca usanga ari kuko ni Burundi ndabizi hari ahantu usanga icupa ritoroshe papa mugabo si twese ngira ngo twese tuba turahazimvye twese tuba twibere hari amwisetse maka tujya hazimvye hagiye ushaka guhamagara umugenzi ati uri hehe twe turatera inkuru ubwo ati turarimwe haje mugasi maka tujya hazimvye kandi naho turi ntituvuga ngo nahantu hazimvye byahatari tubona reka ari myasi tamwe iwacu mugati tugasha dusanga duharuye ibiharuro by'iwacu mu Burundi n'ibyo tuba turiko turanywera kandi icupa ryarindi nyene usanga hari ahantu ngira ngo usanga mugabo sinzi ko ari ubuzima bwaho bamenyereye ako twego twarabonye Burundi wacu yuko tubishobora niyo mpamvu bona benshi n'abakongomani wacu bahahurumbira cyane barabonye yuko ari ahantu hameze neza ubu rero igituma abakongomani bahurumbira iwacu ni kubera nyene babonye ubudasa bwaho n'ahandi hama nk'umusore nako nk'umupapa twumvise ko ufise umugore n'ikibondo ni kihe wotumirira abarundi kuba wovuga uti je bivanaho nashitse nanje ndabona ico notumirira inshuti zanje zasigaye mu Burundi ti ni muze mwirabire akabirya bivanye n'ivyo ubona uzohava utahukanye ni kihe cotuma ubahimiririza kuza nabo mu bihugu bihana imbibe canke n'ibindi n'u Burundi bazi wacu canke bava i Burundi baja mu bindi bihugu ni kihe wotumirira abapapa canke imisore ikiri mu Burundi bataramenya iterambere ryo gutembera mu bindi bihugu bo gutembera ni vyiza gutembera si bibi ariko ni ngo bavuga ati mu Kirundi baze ko duca umugana ati akanyoni katagurutse nikamenye iyo bweze hajya anyu utembereye ukabona nyine handi hantu nyine ubuzima buzimvye bashaka kwita gatima mpembera ati hagwereka nje gusubire mu Burundi nje kurangura imigambi kubera ndabona naho no kwambuka umupaka kaja mu kindi gihugu ndabona ko ntashobora gusa ubwenge burarahuko urashaka kuzinduka avuga ati harako nabonye ibintu bimeze uko ndashaka kuvuga ati reka ntiziterambere iwacu ahubwo nzogende nkuri ikintu hama nzogishira harambo n'ubuzima buzimvye papa turi kumwe ngaho ari ntavuka ndabona kuva ngeze mu kino gihugu ariko twebwe iwacu murabwira ati ivuka ni 200-500 ngwe iyo beyi ariko ngaha bakubwira ati uyishikanye vuka shago 2000 z'amakongomani mparuye je nabajije ahantu kare nciye ahantu gucya handi babwira ati je ndafise 5000 by'amarundi nashobora kumpinja nkafungura bandahiye ngo ni gihumbi umva ya mbya 5000 gihumbi ariko gasanga ivoka ikigwa 2000 y'amakongomani amafaranga mvaranga papa ni hafu mu 7-8 none yavuka ucivuga ati reka nje gutera igitara basi nk'hegitare basi nk'imukatiraga amavoka ukayisarura ukacuyizana basi naho woce kurisha ivuka imwe 500 y'amakongomani ayo mafaranga mbazo bangana gute meshi cyane ya reka dusubire tubashimire mu bwo mariko maradukurikirana ngaha iwacu mu Irembo Official TV kandi tuza kubana tuganira n'abandi urazi ko tugiye gutangura umwaka tuzobana tubaha ibiganiro bimeze neza na cyane byo mu bihugu binatandukanye muzogenda mubibonera ku biganiro dushikiriza ariko mwumvise ikiganiro nyamukuru n'umusore nako ari ngahe gubona ko ari umusore ko nta muntu ukwemera kufise umugore papa ndiyoza simbeje ubu no kuvuga ndagacishijemo wowe n'umuntu akagira ati je burya nifite amadorane nubwo ndi umukongomani kazi reka twivumbukanire nabyo gukora igihugu sinashaka guheba umukenyezi wanje wo murundi kazi uko hajyanye ngiyihuse ngo yavyaye ibihumbi kandi kirazira kujana ni nubwo byari igihumbi turacaye yashikije umuntu kwanje baza nta kosa ni kosa hajya ngo rugo nabiye kandi kirazira guhemukira wo wakunze ubwa mbere ndo wanavyivuye ngo akanyuka kugira ngo ubone ibintu hirya no hino nyine bimeze ukazovuga ushinga intawe ukasubiye mu Burundi nkavuga ati burya hariho rimwe na kabiri icyo nagombye kuvuga sinagombye kuvuga iby'abagore yanagombye kuvuga ibintu byerekeye ubuzima ukavuga ati naragiye mu mahanga narabonye ubuzima bumeze bamwe bagoma barira ngaha mu Burundi ngo yewe ngo turi mu bukene ngo tumeze uko ngo ibintu byaraduze urasimbe ngaha muri Kongo zurawe hamaze tushinga intahe uti hose rero twaramenaguritse sikumenagurika ahubwo naho birarenze aho rero abari mu Burundi mwavyumvise mwigumire hiyo ariko bonaza papa bonaza nabo bakiga kuko navyo ni vyiza uje kwishure niho umenye no kuntu ukorana ibiharuro ko ntuzomenya ko rero utageze uvyiga ego reka nsubire ndagushimire vyimva mutima hanyuma kuri mikro mwari kumwe na Kava Burundi ja hama uwo mwariko maraganira nawe abashikiriza ibitandukanye bivanaho yagiye gukorera ninde reka nsubire abiyibutse
Ni Namvuke Gerard alias Ndabirabe. Hama akajambo wohereza ko ubwira bariko baragukurikirana ngaha iwacu mu Irembo TV nakahe papa? Akajambo nohereza ko nuko nababwira ati nukuri ndabashimiye cyane mbo ego bari Burundi tukabaramutse cyane ndetse ndiko aradukurikirana bari kwisi yose. Tongera tubabwira ati twakoze kubashimira cyane kwa duhisemwo tuyagisha. Ego katosubira undi munsi. Ego murakoze namwe hama ndibaza yuko tugiye gutangura umwaka mushasha w'ibihumbi 2025 muzobandanya mugira twa tuntu twose dukenewe subscribe share ndetse na commenter ku biganiro tuba twashizeko murakoze. Mwirembo TV